Metro sung. Zing a Silver Jubilee program matna ding mun zia tak hi ahi. Tu hi khanglaite leh nu leh pa khenkhatte'n decoration haw a bawl u, ban leh rehearsal nei pawl le um u. Nal thei talua. Thank you. Nal le nal. Biakin sung tu hi hung lut ka. E khai, a nuam khop mai. Hi hi tangval Mindun, keyboardist cum singer. A zaw zia Milly Rose le la um a. Ama dawp dawng a tai dan a le. Tu khu khanglaite'n zing ah a perform ding pen u la a kizil guat lai tak uh hi. Tu'hin Silver Jubilee program mang dingin keu inkuan le ka kitawldok tau a, i nungak pani, nungak fel pani, amaute gel hi decoration haw bang bang haw bawl zik uh i man lo khop ah i fel ahiu a, a kipiak zawnateu hi Pathian in a hetpi ngei le kineppi ahi. Hi hi pate, hi hi bul lam ahi. Hi biakin mun ka tung tau a. Chibai, chibai. E khai, pak um e. Hi lam hi parking lam ahi. Good morning. Tu hi a sung ah va lut tak ka. Sound check haw vel va try ding. Khanglaite'n lai tak le zia ka pa, ka tuanna pa hi. La hoi talo. Sound system te hi a. tau, Pathian chu a sak le ding pâkcha kin um hen la. Tuni hun ni lopi ni tak, Jubilee ei pui kai a, mi zazate haw ama pâkcha khawm thei ding a hun pha ei petu i Lalpa Pathian chu lopina sâng pen pen a ding pâkcha kin um hen la. Silver Jubilee poimaw tak leipui tung a kipâkna hun pha leh pha lei siam piak a, kipâk thu ka hung gen hi. Kum ding bek ei hun tak sum ah kipâk genna'n Silver Jubilee Pathian ei putna te haw, teptena, sawmthumte haw honna nei dingin ei kigual a, zia masang ah chun Pathian thu hing pawt khat hung sim man ka tin. Samuel khatna, bung 7 châng 12na chun, chuleh Samuel in Mizpa tawh Jesana kikâl chun suang pakhat a pua a, a min in Ebenezer a sak tai. Ama'n, Zia chan hin Lalpa'n ei panpi ahi, a ti ziakin. Pathian in a din a guat chu Vaiphei Christian Fellowship Delhi kum 25 Silver Jubilee tiang ei pui tung a, a mapuina i chan uh teptena'n zia Jubilee plate hi sawmthum hi honna nei dingin sai in, i hon sung in Pathian lopina dingin a ding thei chan sung ve. Vaiphei Christian Fellowship Delhi kum 25 tiang ei pui i channa, hetchingna, zia Jubilee sawmthum hi i Lalpa Jesu Khrista kochuamte luchang pen min in ka hong ahi. Vaiphei Christian Fellowship Delhi Silver Jubilee, 1998, kum 2023. Thupi ah chun Thanksgiving ahi. Thus far the Lord has helped us. Let us come before his presence with thanksgiving. Samuel khatna bung 7 châng 12 le Sam number 95 châng 2. Record. Unau hun pha ei pi, Jubilee ni lopi tak mai ei sak pa, Lalpa Pathian kiang in kipâkthu gen ahi. Chule kei le Delhi a ni veina dingin ka hung tung thei kit a, nanghaw zosia tawh ei kimutusak ziakin lopina Lalpa, chawihoina zosia ama chang ta hen la. Chun lawi Pathian Jubilee la hoi tak mai hung sim u, satu ding ah ei doi pen ziak le kipâkthu a tel a vel in ahi. I la in a gen gual in ka pâkna diu lak hi hung tung hen, a ti gual in tun le Pathian lam chau focus in eima mihing lam kikoi chuam in, a Ama lopina ding chau in i theina zosia in Pathian chawihoina um leu hin ka um a, Pathian lopina dingin i lampi uh thina khuk thim nung in ka um lai in la mêl dan ei musak tai na, Pathian lopina sak. Lalpa lopina chang tai, kipak e. Ebenezer, Lalpa'n ei puitu hi ti la sa ka. A min uh, um lang, um lang ka ti. A min uh hi gen ta leng, ka gen khâk, ka gen khâk lo um ding ahi. Ziak a chun, tuni hun hin VCF member kum 25 sung ah a la mu liamsa haw zosia hi a het tawh itna ei nu. A min leng gen na ka tin. a mu leh sate haw zosia tuni hun ah hin lâkna i piau ahi. Chun, zia hi bangma khat dingin, mipite lengmual ding dingin hung chial ing ka tin, chun minute khat kipêk tan um i tin u, mu leh sate haw zosia a zana etsakna dingin minute khat kipêk tan um i tin u, hileh phan tin. Today, as we celebrate the 25th anniversary of Vaiphei Christian Fellowship Delhi, I thank God for this wonderful day. It is equally important to remember all those departed souls who have passed away over the years, and today we remember them for their activities and for their hard work. Hi chu hin tin, tu hin mipite ding i tin u, minute khat silence. Secretary report, a tabang ahi, a tangpin secretary report um ding ahi. Light hi chuam a hung chia tilo ding ahi, neukhat ding maw chu kita ka ko ding ahi, hilele, tangpi a, a chian zaw ding le un miten, mipi khan a helo le um ding hi va, zia vei lam a parking area khun poster lianpi, photo booth a kawm in ti haw kisiam a, dan leh tel phat le le Lengpuite haw en u ten poster lianpi kisiam a, zia haw bep ei hin tin, the journey so far in pictures ti dan lo in le, ei hin tin. Masang khan thu hi gen tam di ti leh, khawksa zing sek hi a ti leh, Silver Jubilee ni hin kum 25 a secretary report dan lo pe ding hi, minute 30 a gen lo hi ka hung guat leh ka thu a sa zing a tu chung hi, sau a sau di kha chawm dan, kiging ko chu ka hi, tichun a detail ka lun hung lut pua'ng ka tin, tangpi in, poimaw diak diak te haw bep kha, hung sukhat bep ding ka hi. Tu hun a eu kum 25 mang thei ding a i umna ziak hi a dang nei pua, i lawi upa luiteu tawmngaina leh felna ziak liu liu ahi. Masang ah chun Zomi Christian Fellowship in, Vaiphei tate le la kikhawm ahi. Ahinla, population a hun zin, ei Vaiphei chate kikhop theina ding, pau khat a kikhop theina ding ti in, a chuam in kikhop ding kha ngai a sei u, zia kha amau pauchapna le ui tung in, 11 January 1998 khan RBCA kha a phuldok tau ahi. Zia khan Mount Carmel School haw vel khan, classroom vel khan a la kikhawm in, zia khan kikhopnate haw kha a la hi ta. 9 August 1998 khan, one day revival program le a la kimang pan a, tichun thagau lam a awl awl chan, mawmaw khan kai hing vei vei in, pan pha lak in a la lau. Aw Lalpa, gilo ka hi ei nusia in. Ka phatna leh felna ka theina zosia ah hin la mai in sûn ding ka nei puai. Hilai Pathian hepina kêldok zing pum ah a la ngaitha ding uh le, pi lamte ka hung chialna hi Pathian lopi ding sak ka. Manipur a um K. Sangtu Vaiphei Silver Jubilee lopna ei phupi ahi. India gam lailung ti chu a chanchinpha thupuanna ding ah chun tuni hin i suapinu Mary Pathian lopina ding a gen. Mary chu Pathian in a mang a. Pâkna la san, ama chawihoina la san, Pathian in a mang a, a chiana chu, ka sa tai, kei le ka hun tawk tai, mi het le ka chang tai, tin chu ngei kit ta hen lai. Zia chu ahi, zia chu hilo ahi. Pathian in hun pha ei pia, a nasêm thei ding ah ei piak lai, ei changsak lai dinmunte haw hi ka chang zo tai, hun tawk tai, ti lo ding ah ka suan ding hi ahi. Zia chun Khristian hinkhua hin a mu zo ta ka kiti pua'n, a bukim ta le ka kiti ding pua'n. Zia chu Khrista in a pen chu ka tuk det theina dingin, tin, kung lam chu ka del ma ma, ma lam ah thil um, Khrista ei kona pen, Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ma ma ahi, ti sawlchâk Paul in a la gen chu ahi. Zia tak lam ah, zia tak ah i chiana ding ah dâltu lian ma ma hung um thei khat chu bang ahi em? Nung lam ah thil um hi. I nung lam ah thil chiasate, maw, i nung lam ah thil chiasate haw khan nasa tak ah i gen a, ziate haw khan nasa tak ah eima lopina ding dinmun khat ah i lâk khâk ai chun, nang leh kei â ding ah i chiana i masang ding ah dâltu lian tak ahi ahi. Zia chu hezing kawm in i pu sawlchâk Paul in hitin a la gen ahi. Nung lam ah thil umte chu hemil in, ma lam ah thil umte chu ka det ham ham ahi. Lalpa in a chang ta hen la. Amen. hotute, ite haw, chate haw hin, mihing hi khat le khat kichai hi ma sung to zel thei i hi ua, taksa thil a leh Pathian thu le la hi. Tuni a Pathian thu le la ah, kum 25 pi lampi ei la kawkmutute leh ei puipuitu taksate haw ah, puitu masate haw, tuni hin amau le i va acknowledge nuam a, amau le pha leh zung la sêmnateu haw kha mipi ngei in le hung et ti zing ui ti, va etsakna dingte haw nei ken ti neucha ti haw hi hung nei ka hi. Tuni a U Lalkhawmang i la tuak hung pang thei a, ABC a ding i chairman masapen va ti in a um a. 97 kum lam vel kum vel haw hi chanchin a hung kiziknate haw, mani khawte haw, Pathian ding haw theina ding ti ngaituana a, taksa thagau a lungthim a, pha leh zungte haw kha nasa tak a a la pang pang in, pauchapnate haw khan, guanggalnate haw khan a hung um a, ina a puitu dingte haw khan, te haw hin um in, gun in a um a. Taksa leh thagau a, pha leh zung a sêmnate haw kha tuni hun a te haw hin, i bulpi i pu hi i zan u hin, gentheinate, thilpiakte haw, i nei in, like, Maleh Pathian lopi dingin, i hung din bawl kei hen la, zia thilpiak tawp tak mai hi, VCF second pen piak ka ti, mani maleh, ai haw in, hung lâk ding a, pa in a. Tangval Hoipi chapa hi mai, panu pau sang in, i hung sang pi hin le, a min a. Chairman, ei la panpi, ei la puitu, VCF a, a soi in ma, mani in, in, pakna ki hong sak na, in sak pi den. Puitu hina, leader hina, te haw hin ni ma ma zing, i ma ma, i la function ta. Upa Lungsang, ama le ni hun a te haw hin, a taksa te haw hin, umpi talo ta hile, zi chate haw hin, mi te haw hin, i la te haw, pang te haw hin, mi lo ma, e ka chen, U Lensang in, i kithupina leh, i te haw a, hepina, sakna in, i sakna in, Bukim lo thei ahina a tawh kiton in, chairman, secretary te haw in, ka kipi in, in ngaituana a um a. Tuni hun a, ei hung bûk thei a, ei la kuang pang, conductor pu te ahi, secretary hina leh mawpuakna hi tamtak kei te haw la ka to i tum in, tuni hun a hi i kochuam khanto zelnate haw a, ka la lâk te haw hi, hepina, etsakna in, maleh thilpiak hi kinei den ti in, Pu Sapa, Neisia, President Magazine hi, Lalgam nasepna ti in missionary te haw a khan le ka gen bang kha. Tuni hun in visiting pastor a le in mat kha ku leh first missionary ti a i la chawk u i ti diam. Kochuam in a i la, Pastor Reverend Mobi le, tuni hun tiang tiang haw a, ama capacity i ti diam mawpuakna, khel lam a te haw hinle, thupna tamtak ei neina hi, tuni hun te haw hin, hetpina in, leaflets leh magazine hi hung lau dingin i hung chial. Lalgam nasepnate haw a kalsan to zel theina te haw, musunnate haw, leh ei kochuam â ding a te haw le ki intêksak tak mai a chialnate haw i nei ahile, ama le VCF member khat gual gual a te haw a kingai a, zingte haw a, thagau lam a te haw a leh sakil a te haw a, pawlkhawmna te haw ei nei zing tu ahina jal in leh Pathian lalgam nasepnate haw a kalsonna te haw ma sawm to zel theina dingte haw, doisaknate haw ziak a, i thilpiak leaflets leh magazine hi ei hung sâng thei le kipak. Apostolic Indian Mission na missionary-te haw enkaitu a Northern Region ahi ban leh, tak ah headquarter a a mattu mawpuakna a neinateu haw hin, lalgam nasepnateu haw a, unate haw kithu to zel thei dingin leh tha le zungte haw a sênnau leh hepinateu haw hi acknowledge dingin Apostolic Indian Mission aiawh in ziakin Pastor Kopi, Kopi ta. Mau haw tawh le partnership te haw ni in, tuni hun a te haw, 25 tiangte haw, kithutuak theite haw, a min umnate haw ziak in, amau le mission field tamtak nei in, underground vel tiang vel haw a, mission te haw na sêm um zing ahi lai u. I pauchapnate haw hile delzui zel in, tuni hun tiang a te haw a, a kalsuan a bangkimte haw i vak hetpina leh theina saknate haw in, zia memento hung la dingin, I would like to ask Reverend Pastor Luke to come up here. Jubilee la, Jubilee lapi nei ding ah a kisingsak laite haw khan, ngaituana tamtakte haw kha kipia. Zia hun a te haw khan chairman lui, VCF chairman a le a la pang, Pa Kammawi, ama kiang kha a la kirequest in, i lapi dingin la ei hung puk piak in ti in, a la kipia, a la kirequest a. Aman nei ngai kawk in, i hun a te haw in, la hoi tak mai, la na hung khat le, Mary in le ei hung sak piak ta, a tak ah le mipi le sa i tiu in. Zia nate haw ahi, ama tawh ka vak kihopinate haw khan, i ka hung pang theilo ding ka hi ziakin, na mawpuaknate haw ziakin, hung pang theilo ding ka hi ziakin, kei ziakin, la magazine hongtu Pu Doctor Lalkam in le zia la puaknate haw hi nasa tak a te haw kha contribution a bawl dante haw kha a hung gen a. Tuni hun in mipite haw lak in le, Pu Kam in Jubilee lapi neinate haw a contribute a bawlnate haw in, ama tawh acknowledge a bawl haw ahi. Ziaziakchun, Pathian min in zia thilpiak memento hi, Pu Kam in le ei hung lâk piak dingin ka chial ding la. This is a token of acknowledgement for the contributions that have been doing for the gospel in India, right? The other day when we discussed, we are talking about some of the underground services that you are having at home, right? So going forward, we'll be praying for each other, and we would like to have a communion like this more frequent. Thank you so much. Critics neu khat bang a hem, zia hi hi zaw leh, ti zaw leh khen ta hi ti, a vak piaknate haw khan kipak ma ma a, i ka khan tuni hun a te haw in, ei la min bawl piak in, in piaknate haw in le ti in, i ngaituana i sutuana la um zing hi a leh, i supi ding thei na ki um a, ka kipak um e. Na, khanglai pawlte, VCF khanglai pawl in choir a hung sak pen kha, zia pen kha le kei Sanlun Vaiphei in mai in pukpi ka hi. Zia VCF in Jubilee mat ding, Silver Jubilee mat ding a het a kikal a te khan, a le a nuam tak mai te haw kha le, Pathian pawlnate haw chang in i ut a te haw khan, hoi tak mai late haw ei hung pi thei ziakin, tuni hun a hin amate i ut a te haw in memento khat tawh magazine pen hi ei hung sâng piak dingin lâkpiak thei i um ahileh, James in ei hung lâkpiak hen la. Lalpa, aw, eihaw, hoi tak tak maite haw, gualete haw hin hung pi in, tuni hun a mipi tamtakte lungthimnate haw, ngetnate haw nei in, ei kipawlpina chu thu a vêl in i va gen ding la. Tangval Minlun in kipâkna, hetsakna, sâng ding hi. Mary in lam ah kipat a te haw a, mipi tamtakte haw in doisaknate haw gen, ka gen vêl laite haw in, pu hileh ti in, ngaituana tamtak leh pauchapnate haw nei zing laite haw in, tuni hun a te haw ah nangma le zia ka la hung kal teu haw, pi tin i thei a, Lalpa min a kal la hung suante haw, mi tamtakte haw, te haw a, thu la hung gennate haw in, chun kipâk thu te, VCF min in, keima la, ei chu acknowledge bawlna in, ei chu hepina kha, thu bep in hilo in, i na thilhite haw in le, kipâkna te haw sak dingin, ei sak ding, ei chu kipâk min a. Lulun Paite, ziaktu, kochuam ziaktu a te haw a. Ei la sawmdawngnate haw, a la contribute-nate haw, tuni hun a te haw in hepina nei dingin, zia moment haw ei hung lâk dingin i va chial ahi. Kum 4 lam thepeng te haw kipawlkhawm in um a, taksa leh thagau a te haw, gualete haw a, puinate haw in ki um a, i hun sung a te haw in tamsik tamtote kipawlkhawm a, lo hi tânate tan la, chu chu te haw in lockdown a te haw in, te haw kha, te haw mang khawm to in ka um u. Mate, a dang lote te haw a, mawpuaknate haw, te haw a, ei sukpi ding te haw a um in, kikhen ding hun lam bang, khawvel a um ziak a, sepna lam a te haw, transfer posting te haw, te haw, te haw um in, kimusipai ding te haw um a. Ti hun sungte haw, kum 4 sung lamte vel haw hi, te haw hi, haw hin, pi ngei u. Lalpa, damna pha leh theiselna, amate haw pui to zel hen ti doisakna ka hun ban hi la. Di kipiak memento te hi, nangmate hi, eu sa dingin. Thil na neu chi khat hung pe nuam ua, i pen kipâkna etsakna, kipâkpina etsakna in a, ka pastor pite, Pastors Prayer Fellowship Delhi a member umte hi, hepina tawh i lam ah hung dinsak ding ua, Delhi te deisakna gen kawm in, maban ah Jubilee, Golden Jubilee leh a tam sêm mu zo ding leh ki-it sêm a, kithutuak sêm a, ama gam nasep a, Lalgam nasepna ga hoi ga ka sawm sêm dingin biakpa Pasian thupha pe chiat ta hen. Lungdam ei, tu'in a, van neu chi khat kong pe nuam a, kipâk tak in hung sângsak dingin a, no nung kigualkal dan tak ui ding a, makaite hepina hung dinsak leu te. Pastor pa zong nang zong member khat hi lo lo mai a. Zia leh fridge magnet, zia hi fridge a bel te kha ma. A gen dan kha, a pate khan fridge khat a tam tak bel, pakhat khat a bel. Zia kha le a free ahi a, lâk thei zia hi. Hun le sawt thei tai, committee-te lam ah kipat la têl khat ka leng e tina kha a um ziakin sak lo theilo ahi ziakin zia kha hung sa masa ka tin, a zaw leh i lapi kha worship team-te tawh a la sa khawm ding hiu. Pathian lopina dingin ka leng e tina sang ka. Tu hi zingkal a program kichai a, zingkal a ne pan pan keu 2:36 PM ahi tai. VCF nupite hiu. Nasa. Oi, video recording a chi hi. Mel video recording ve. Hello, hello. Hello. Camera chu vak lek. Tuite um ziak a chu nang chu nungak thak lek lek lai ve. A bil tung la ti bang bang e. Silip khawvel la broadcast ko te. Hello. Fai takin pawt dok leu le silip tiam na chu liam vek. Silip pathum ka kichu le. Tuni silip, a liap la ti silip te um ziak u program sung zosia kha gu zu lo i kha to. Kisal vak sing sing. Gu zu ding kiti thi mi ma. Acha ba. Keu ka um ziak u kha ti kha nuam tak cha program i mat thei ui chu. La sa hi la la ko u chu. Gu zuk lo chu la vang pa dan dan. कुछ कुछ होता है ये। Nal ta lo. कुछ कुछ होता है ये। Spence a kipat a moza gift khat ka dong a zia hi. A hoi khop mai hi, man a man tawm e ti vang a, 399 man set e. Ka kipâk tak zet hi, le tam tak in Lalpa'n malsawm hen.